nyo ko pinjam ka den tu doh. Hah? Patang tu ka manyalang kicek ko sabantanyo. Ko lah lamo ndak ka anta baju den doh. Ka manyalang ludah gigi ko pado lidah ka den. Bisuak ndak ka den sasalang baju den ka kau doh. Ko kicek ko ka kau pusakoan rencana baju den tu yo. Maminjam kancang. Iyo, Nicip. Ko dijapuik pulang santa, kalau biar muncuang Nicip ka den. Baa ko muncuang Nicip ko cilik bana ko eh. Ndak ka den pinjam baju Nicip lai doh. Bakalabian bana Nicip. Bisuak den bali lo, den mintak ka laki den. Den nan diagiah taruih Nicip ko. Ibo-ibo ati den jaleh. Onde lah santiang lo kau mangicek muncuang den bacirik yo, bacirik-cirik bo